Tando, comente est andada sa festa 'e Santu 'Anni ocannu? Est bellissima, est andada totu 'eni, pagu gente e bona festa. Ma circaus de poderai custas traditzionis, poita funt cosas chi tocat a poderai, poita chi perdeus custas, custas biddas giai non nc'at nudda, però chi acabaus de perdi custas traditzionis, sa 'idda, totu is biddas e funt mortas. Ma est una festa intèndia in custu 'iginau po is pastoris o est una festa prus o mancu po totu sa 'idda? Dda sighit sa gente, ma non comente prima. Deo specialmente mi no dd'abbandono mai, finzas a ca nci campu. Ma speraus chi nci campeus a cent'annus e chi dda festegiaus sempri. Poi Santu 'Anni est sa festa 'e totu is pastoris de totu Sardigna, non feti 'e Seui, de totu sa Sardigna. Naraus est su re de de is santus po is pastoris. Depis isciri ca po Santu 'Anni ogna cumoni aberiat totu is cumonis e serrant is cumonis, cumprendi? Poita fut propriu is pastoris aberiant is cumonis, chi tui pigas unu cumonargiu aberiat a Santu 'Anni e serrat Santu 'Anni, cumprendi? Poita fut sempri sa dì 'e Santu 'Anni. A su cumentzu pariat ca fut ca nc'iat pagu genti, invece a sa fini eus bidu ca genti si dd'iat fai beni, poita est una festa paesana, non est chi siat una festa de de grandus cosas, est una festa de seuesus, de de chini nci tenit a custa festa. E sa fini giai de su primu merici fut andada bonu e e nc'iat paricia genti, si funt spassiaus, est andada totu beni in totu, non nc'at istau ne arriolus ne nudda.